Nyob zoo Yeej Koob, ntawm no kuv kuj yog ib tug ua YouTuber. Kuv tau hnov koj cov clip koj tau hais rau hauv hais tias peb cov ua YouTube no tuaj tawm tsam koj tsis tawm los yog yuav tsum tuaj tawm ntsej tawm muag koj thiaj saib thiab thiaj mloog. Tsis cam pees koj yuav saib los mloog kav liam. Tus neeg twg yog coj coom rau koj lawm koj tsis tawm los tseg mob koj xwb. Yog koj tsis xav mloog los yeej tsis ua cas, peb tsis yuam leej twg mloog peb cov clip os. Tab sis lwm tus mloog ces lwm tus muab ntaus nqi li cas los txhob tu siab xwb. Mas kuv hais rau koj, peb cov neeg uas peb tsis tawm ntsej muag no mas peb yog tswv xya na. Thaum peb yuav mus tom luag tej nyuj tej twm, tej qaib tej npua peb yuav tsum looj pob tawb thiaj ua tsawv xya ua tsov mus tom neeg tom ub tom no. Tsis paub tias yuav tom tau tsiaj dab tsi, tej zaum kuj tom tau poj pwj thawj, tom tau poj Hmoob los yog tom tau poj mab daus li no. Tsis hais kuv tsis hais leej twg na, neeg txawj neeg ntse, yog peb tuaj nkag hauv no tuaj sib tawm tsam lub tswv yim qhov theory peb tsis nyiam ces peb yeej looj nab kaj tuaj na, peb yog ninja los yog li thiab na. Mas peb tsis yuam koj saib peb cov clip, koj tsis agree koj tsis xav saib los peb tsis yuam tias Yeej Koob koj yuav tsum saib xwb, koj tsis saib mas tsis tau na. Peb tsis hais ntawd. Koj tseem tsis saib los yog peb coj coom rau koj lawm ces cov neeg ob cag ntawd lawv mloog ces lawv yeej paub tias qhov twg yog qhov twg qhov tsis yog, lawv yeej paub judge, lawv yeej paub coj hais rau peb sawv daws mloog. Hnub no kuv tuaj nrog koj tham no mas ntawm koj thiab kuv wb mas kuv hais rau koj na, koj tsis yog kuv tus yeeb ncuab, koj tsis yog kuv tus phooj ywg, koj tsis yog kuv tus txheeb ze. Tab sis qhov kuv tuaj tawm tsam koj no mas nws tsis yog kuv tuaj tawm tsam koj los yog ntxub koj los yog li cas. Qhov kuv tuaj tawm tsam koj no koj cov clip ua ntu zus, koj cov lus mas ua ntu zus hais yog tib co qub lus thiab koj cov coom rau Mas Lis Kwm. Lwm yam kuv tsis hais tab sis qhov kuv tsis nyiam koj cov tswv yim yog vim tias koj muaj ib co lus txhaum cai nyob rau hauv na. Peb ua neeg nyob na, nyob teb chaws Amelikas no tsis yog lub ntuj qub qab xyoo 575 koj yuav hais paj lug na. Hais kiag cov coom qhov point ntawd xwb mas peb thiaj li paub agree thiab tsis agree rau koj na. Ces yog koj hais lus paj lug xwb ces peb kuj muab ntaus nqi ntau yam rau koj, koj txhob tu siab. Mas cov lus koj, kuv hais kiag rau koj tus Yeej Koob na, koj cov lus koj hais tawm tsam Mas Lis Kwm mas tsis yog cov lus zoo na, tsis yog tawm tsam qhov nws qhov kev lag luam. Kev lag luam no mas koj tsis muaj cai mus cheem leej twg, yuav dag noj dag haus yuav ua cas los lawv liab mas. Ho Mas Lis Kwm yuav cem leej twg los nws cem nws, kuv yuav tsis tuaj Mas Lis Kwm tog, tsis tuaj ntej tog. Qhov Mas Lis Kwm cem Hmoob Meskas noj quav, peb twb tsis noj quav peb nim khib. Koj khib koj noj quav ces koj thiaj khib xwb. Mas Lis Kwm cem koj, koj mob siab mob ntsws mob plawv mob diabetes ces yog koj xwb, mas peb mas peb tsis zoo li ces peb tsis khib. Ib tug poj niam no peb mus tawm tsam ua dab tsi na, Mas Lis Kwm tsis yog ib tug danger person na. Nws tsuas yog hais lus mob siab xwb, ces peb tsis xoom cai txog qhov ntawd. Mas koj no mas tom qhov kuv tias koj hais ib co lus txhaum cai no mas zoo no na. Yeej Koob na, koj blackmail ib tug poj niam nyob thaum teb chaws. Mas Lis Kwm yog peb ib tsev neeg Hmoob, koj los yog peb ib co kwv tij Hmoob, peb xav kom hais lus phua ncaj nruab nrab kom sawv daws yuav tau. Yog koj hais li ko ces, hais li qhov kuv yuav hais no mas, yog koj hais li ko ces yog neeg mloog raug ces lawv yeej xav li kuv xav ntau xwb na. Qhov uas xob lais tsis kam pab koj na, koj hais no na, Mas Lis Kwm yuav tsum mloog koj hais xa 35 phav tuaj rau koj, koj mus ua ntaub ntawv mus tos tuaj. Tab sis koj qhov 40 tawm xyoo xwb koj tseem nyiam poj niam, kom Mas Lis Kwm tuaj. Yog Mas Lis Kwm tsis ua li koj hais ces Mas Lis Kwm txhob tu siab. Koj yuav mus ntiav tus hu ua Zeb Yaj no los rhuav tshem Mas Lis Kwm thiab nws tsev neeg, rau qhov muaj cov neeg poj poj tuag tuag no ces yog Zeb Yaj tus muab lawv tua pov tseg no na, koj ntaus nqi no lawm. Ces koj tseem muab cov neeg los ua koj mas koj twb tsis tias yog cas, hais yog koj cov lus noob, koj hu lawv kaus lus nees, kaus lus nyuj, kaus lus twm, kaus lus dev no yog ntaus nqi cas mas ib tug neeg professional tsis tham npaj no yog koj tham no koj saib tsis taus Hmoob. Qhov peb tawm tsam koj no mas tsis yog tawm tsam koj tus kheej, tawm tsam koj cov lus xwb. Yog leej twg hnov kuv cov lus no ces Yeej Koob tsis mloog los tsis ua cas, nej yuav tsum coj los qhov no coj mus interpret rau Yeej Koob no, coj mus txhais thiab txhais rau Yeej Koob kom nkag siab na. Qhov Yeej Koob violation tham lus threat thiab blackmail rau Mas Lis Kwm no mas yog qhov nws xaj kom Mas Lis Kwm xa 35 phav, thiab yog tsis ua li ntawd ces nws yuav take qhov matter of life es nws yuav tso neeg mus thaj lais Mas Lis Kwm los yog uas Mas Lis Kwm cov uas meb qhab uas nyob rau lub teb chaws na, es nws stop tsis tau ces nws yuav txwv cov me nyuam laib no mus ua phem, mus ntaus mus tua lawv, mus cib lawv tom vaj tom tsev na. Nej mus mloog cov clip nws hais na, tsis kuv lam tau lam liam na. Mas Yeej Koob koj yeej hais lus, hais qhov lo lus mas koj yeej hais tau zoo kawg tab sis qhov koj xiam yog koj threat thiab koj blackmail, qhov no yog txhaum cai nyob teb chaws Amelikas no ces yog twg ruam koom nrog koj, yog cov Hmoob Amelikas tus no ruam nrog koj ces yog hnub twg koj txhaum pob ces lawv nrog koj nkag nkuaj. Ho cov nyob tim Nplog teb ces yog hnub twg Mas Lis Kwm tuag raug tua los yog nws tsev neeg raug ntaus raug tua ces cov tid ces tseem tsis tau ua los lawv yeej tuag mag mus txhom los muab ncaws li thaum ub ib tug Hmoob Amelikas muab Maiv Ntxhais tua na es nws khiav dim los rau teb chaws Amelikas no na. Ob tug Hmoob Nplog ces raug los muab ncaws tsuj li ib tug dev tsuas tuag xwb na. Mas qhov kuv tuaj hais koj no mas kuv tuaj hais qhov zoo xwb, koj yuav ntxub chim rau kuv los nyob ntawm koj, qhov no kuv tsuas cheem xwb. Kuv tsis yog ib tug neeg yuav tuaj meej nyiaj nyob saum YouTube na thab na. Kuv yog ib tug neeg muaj lag luam, kuv yeej muaj nyiaj tiag, kuv tsis tau khav tias kuv nplua nplua nuj, tab sis kuv yeej muaj kuv lag luam zoo, kuv yeej muaj kuv nyiaj, kuv yeej tsis ntshai nyiaj saum YouTube. Tab sis saum social media no kuv ib qho entertain lom zem qhuab ntuas Hmoob. Tus twg hais lus zoo kuv kuj ntuas lus zoo rau, tus twg nyiam hais lus phem kuv hais lus phem. Professional kuv muaj, kuv yeej muaj professional skill, kuv yeej muaj high perform na, kuv tsis yog low level li qhov koj xav li koj hais tuaj hais rau saum social media. Koj tsis kam tuav kuv npe, tab sis vim kuv yog neeg txawj txia ne, kuv yuav txia phim nyuj vais los tau, txia ua tsov los tau, txia ua leej twg los tau tag ne. Mas kuv tsuas hais no rau koj thiab Yeej Koob. Tsis muaj tsis hais ntau. Cov neeg tsim nyog tawm tsam yog koj tsis mus tawm tsam, yog tej tus zoo li Mas Lis Kws no koj mus tawm tsam tau li dab tsi na? Ib tug neeg ua lag luam qw qhov ncauj loj zoo li Nom Pov Tsoob niam xwb, koj mus tawm tsam tau li dab tsi na? Qhov khuam koj tawm tsam zoo li tam sim no na, Muas Hawj thiab Zuag Lauj nkawd na, luag coj nej tus ntxhais Hmoob Yaj no coj mus tsoob nqi toj nqi taug. Zuag Lauj tseem nplua nej tus ntxhais Hmoob Yaj ntawd, yog nws yog ib tug neeg muaj txiv, nws tsev neeg tus txiv mam hais, tab sis nws hluas nkauj, nws tsev neeg Hmoob Yaj na. Lawv tseem muab nws foob, nws foob 4 lab na, es nej cov Hmoob Yaj no tuag tas los es tsis txawj tsis ntse los es teb chaws hais tseem koj tseem mus qhuas hais tias Muas Hawj lawv zoo thiab Zuag Lauj lawv zoo no. Nej cov Hmoob Yaj no ntshe tas keeg li uas Mas Ntxhee Quav Yeeb hais as, nej lam kawm txawj xwb nej tsis ntse as puas yog? Tsim nyog qhov no koj yuav tau mus tawm tsam Muas Xyooj thiab uas Zuag Lauj na. Yog tias koj tsis tawm tsam ces peb Hmoob yeej ntaus nqi tias nej cov Hmoob Yaj no ces hnav daiv pawm xwb, zoo li peb label rau Soob Ntsuab na, hnav daiv pawm tsuas yog mus hais tias niag Hmoob haib phob no nyob Nplog teb nyob Laj teb xwb na. Kuv tsuas hais me no rau koj xwb, muaj dab tsi mam sib tham dua. Yog tias koj ua tej yam kuv nyiam kuv kuj tsis tawm tsam koj na, tab sis yog koj ua tej yam uas tsis txawm kev txawm cai kuv tawm tsam.